Lokal. Pumama ka na lang ko. No. Maya, ako rin ka lang. Pinanawan na kami ng maya. Napalaos iti panagladladingit iti pamilya Talob iti barangay Pagsanahan Norte, Badok, Ilocos Norte. Daytoy ket kalpasan ang nabagkubagkong iti agtawen 20 ket 3 a babaen iti may sa alalaki. Apat chen dagiti ka barangay ang dangada iti sakit ti panunot na. Kuna ni Mrs. Catalina Talob ket nasakit laon iti tinakem na iti kastoy anam sa akan ti anak na. Imbatad na at tinakasaksakit laon apan panunuten ket naamwanda ang masikog pa ni Christine iti 4 a bulan. Inya ka mo nga rin sir, tampeng dati-dati mo ngamin sir, manya mo ngamin sir, adot kina Anong nag-i sugat na ma? susukin, ruso ka no sir. Na. Kaya dati inusara na kutsilyo dati suspect ma'am nagkapuan na. Nagkapot ako sina mi sir, napan na nagtangad-tangad ti siya nakita no. Nagserrekan na ma'am. Likod niya kusina mi sir. Dahil latin na ilak ko di rumuye ko na sa kadiyati nagrawara nga minon sir. Kalikaguman ti pamilya ang may balod kuma iti suspect ket agdusa iti inaramid na at dinadakas ngaging gana itata ket ikkis iti pamilya ti biktima ti hustisya. Ako ko mga maibalod ni nga itong palpibig ko man sir ta ko nangarumrumwari. Mapakawan nyo ka di ma'am no? Nang ko mapakawan sir ta permitiri gana dahil ti balasang ko sir. Sa masikupay mo gayam sir pa nga bulang mo gayam. Makabulan yung masikop. O pa nga bulang karon sa sikupay mo. Lumampay agbababaw iti suspect ket sumangsango dayto iti kaso pa nagpapatay wenno murder. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.